Philippines Network. DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda, DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabibigay buhay. Ito na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
So, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Malo kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asimlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimlatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. At sa 30 na po kita kan bulan na Hunyo, aldaw po kita nin Lunes. Oring aldaw ka na bulan. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Man sa transmitter si Tony Matic Saison. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon. Kumusta sa mga parantabay niya to? Dyan po sa kasantruhan ka na siyudad nin Iriga, dyan sa Merkado Publiko. Siyempre, digdi po sa bilog na ring kunada area sinman probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa Tercer Distrito ka na probinsya nin Albay. Kumusta po kamo? Naribahan po kita ngunyan na pagkaaldaw. Sa laog nin haros sa 2 oras na presentasyon ka na programa. Ngunyan na sa tuyang mga kababayan talagang sige sana dawa nga ni kadakol na naman kan nagraralangkawan na presyo kan mga mayor na barakalon tarakan paglangkaw ka na mga produktong petrolyo. Malataan presyo po ngunyan ka na sardinas naglangkaw na. Bako sa ng piso ana ipinaglangkaw ka na presyo ka na mga sardinas.
halos nag-aabot 3 pesos labi. Kung dati ka ito may 18 pesos labing sardinas, ngunyan ang pinakababa 22 pesos na labi. Basta nag-aabot na pong 27 pesos ang kada sarong pidaso ka na sardinas. Talagang matindi na. Nangyayari po digdi sa tuyang nasyon. Nara na paglangkaw kan mga produktong petrolyo na takula man ang epekto sa mga mayor na barakalon ngunyan pong mga panahon. Ay man kaya na i-regulate na presyo kan mga produktong petrolyo daw nga ni igwang sinasabi kitang oil deregulation. Dahil man po nagsusurunod ining mga darakulang negosyante na nagpapabakal kan mga produktong petrolyo. Sagkod po ngunya nakabinbin pa man giraray na paghihiras kan Department of Transportation na fuel subsidy sa mga apektadong sektor huliman sa paghiro kan presyo ng produktong petrolyo. Sa Malacanang sa press briefing pigya sa Isaymani dito DOTR Secretary Benz Dizon ipapotob sa nanindaan na paghiras kan nasambitan ng fuel subsidy oras na mag-abot sa $80 kada bariles ang presyo kan lana sa world market. Sa ngunyan kaya nagbaba na sa $69 kada bariles ang presyo kan lana naharayo sa $78 kada bariles kana nakalis ng mga aldaw huli pa duman sa tensyon sa Middle East. Siring paman pagsyerto ni Dizon sektor kan transportasyon na preparado ang gobyerno na tulos ihiras ang subsidiya sa oras na maabot ang pigtalaan na presyo kan lana. Sigon ki Dizon pigkakarkulong maabot sa 1,000 o sarong milyon 132,407 ang kabilugan na benepisyaryo ka na nasambitan ng programa na kinababalihan ka na 258,712 public utility vehicles. Nasa 723,695 man ang mga tricycle drivers as in 150,000 na mga delivery riders. Plano man na tawanin ayuda ang mga driver ka na TNBS na tatabangan man sa paagi kan Department of Communications and Technology. Ihiras ini sa paagi ka na pasada cards o fuel cards transfer, e-wallet accounts, bank transfer o cash distribution tangani tulos na makaabot sa mga benepisyaryo. Kumbaga pampalubag loob duman sa mga kababayan niya tong drivers sa mga motorista na ginigibo po kan sa tuyang gobyerno ngunya ng mga panahon. Dawa po arog kayan ang mga nangyayari digdi po sa tuyang nasyon, sabi nga ni Kende kita madisganar.
Sige lang, habang may buhay, may paglaom. Hoy, kumusta man palan ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande, asin man ki dating kagawad Lowiliano, dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Siyempre sa UNEP High School, Batch 87. Kuya pa, nakapreparar na Department of Transportation, asin man Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ihiras ang fuel subsidy para sa mga driver as an operator kana pampublikong lunadan. Sigon ki Transportation Secretary Benz Dizon, bakong requirement ana pagiging parte kana consolidated group tanganing makaresibi kan nasambitan ng ayuda. Obheto subuot kan gobyerno nagibuhon inklusibo ang programa huli tagabos sa sektor kan transportasyon apektado kan paglangkaw kan presyo kana lana mas kisinda consolidated o bako. Presente naman na nakikipag-koordinar ang DOTR asin man ang LTFRB sa manlain-lain na ahensya kan gobyerno, sharing ka na Department of Energy, Department of Interior and Local Government, Department of Information and Communications Technology, asin man ang Land Bank of the Philippines. Tanganing maparikas ang proseso kan paghiras nin tabang. Sigon sa direktiba kan gobyerno kay puan na tulos maihiras ang subsidiya asin pinaglalauman na maisa sa katupadan ini sa urog na marikas na panahon. Out pa man lugod, ma-implementar na tulos ang bagay na ini. Danganing, kumbaga, mauruibsan man ang namamatian ka na sa tuya pong mga kababayan ngunya ng mga panahon. Talagang dipisil ang sitwasyon kan mga Pilipino pag-arog na po kaning nagraralangkawan na naman ang presyo kan mga mayor na barakalon. Report! Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat tabi karandang Philip, pero bagas sa pinagsasagibuon yan kan PNP, iyo ang pagseriod sa mga wanted persons, digdi sa laog kan kabikulan, asin dyan sa banawaan kan buhi na dakop na kasuudma, ang pinagkukonsiderar na number 10 municipal most wanted person. Kasuudma ini, mga pagkaaga, dyan sa banawaan kan buhi, inibagang sarong alias Joven. Ining alias Joven, pasensya na ta, medyo maano lang ang haladuhan pa. Si alias Joven, 47 anyos, may agumini, residente kan Barangay Salvacion kan buhi Camarines Sur. Nadakop ini sa zona 5 kan Barangay Salvacion kan buhi Camarines Sur. Nadakop kan mga autoridad at pinagkukonsiderar nga nina number 10 municipal most wanted person. Sa pinagpalawas na report kan PNP buhi sa tracker team baga kan buhi MPS na kondusyon kan pinag-apod na Manhunt Charlie Operation. Ining Manhunt Charlie Operation, iyon itong operasyon na minatutok sa mga wanted persons para magkadarakop asin mapanimbag sa lay. Nagresulta ini sa pag-aresto nga ni kanasabit ng persona for medyo sa violation ini pong acts of lasciviousness under Article 336 kan sa tuya pong lay asin ini pinag-issue kan Family Court Branch 7 kan Ciudad Pasriga kan nakaagipang June 23, 2025. Ito ini kan pinagrekomenda na piyansa
180,000 pesos. Ang nasabit ang persona, yaw na unyan sa ipatura kan buhi NPS para po sa magkakanigong disposisyon. Ang parapudan kan autoridad, higot na kooperasyon kan mamanuaan ang sa indang pakiulay, asin kung may mahiling ka mo sa indong lugar na dai residentes kan lugar na yan, orog na kung magaduda ang hiro, baka nagpapahiplihan sa tuyang lay, i-report ang mga makadudang hiro kan sa tuya pong mga nahihiling sa tuyang barangay, pati ba ini mga wanted persons na pinaghahanap kan mga autoridad. Saruyan sa tinututukan ninda, sirudon ang mga may naginibuhan na malain, mga nagbalgas sa tuyang lay, na nagpapadago sa pagtago, asin iguanin kinakampang na kaso, ang sadkan PNP dapat sindang mapanimbag, matawan hostisya, ani kay maninda na naging biktima. Ate Glenn, pagsabi mong siriudon, di igwa pala niyan mga bitik. Come again? Igwang mga bitik, sabi mo siriudon. Iyo, siriudon. Siriudon. May nakataan ng bitik. Iyo, karundang silit. Dahil lang ako makabuenos pagtaram sa medyo anak na duwanta. So, mga wanted persons sa rin sa tinututukan kan PNP digdi sa laog kan Bicol Region. Yan na sa ito yung dagdag na informasyon, Glenda Biaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Got na kampanya ka na Philippine National Police laban digdi sa mga mararaot pong elemento. Nan iba mayong maginibo sa sendang mga buhay. Sabi nga ni Ken, kundi maghasik ng kasamaan. Kadakol kitang pwedeng pagkaabalahan pero bako naman po mga kalungkutan sa buhay. Kadakol kan mga pwedeng gibuhon sa satuyang nasyon kundi an iba man kaya itong harabong magpagal. Ipisil man yan kung an ibang mga kababayan niya to an buhay inaasa na sana sa ayuda kan sa tuyang gobyerno. Mayo man pong matagal na gobyerno pag-arog kayo ng sistema. Dapat maghiringyuha ang lambang Pilipino. Ngunyan pong panahon. Magtrabaho bakong puro sana asa. Dipisil po yan. Kumbaga, kung gusto tang mapakarhayan na sa tuya pong puturo, digdi po sa nasyon Pilipinas, maghiringuha kita, maghigos, magtrabaho, kung ano sana, basta sa legal na paagi. Patanid po ini sa publiko, magin tul-tul sana sa pagkomento. Gadana na sarong soltero sa laukan simbahan sa San Francisco Church sa siyudad Canaga, makusog na putok nin badilan nagpasa sa katuninungan kan lugar pasado alas 8 nin Banggi, Kasubanggi. Asin pinagasabat sindanin sarong nakabulagtang soltero sa mismong altar kan nasambit ng simbahan. Kadai pamaaraman na kadahilanan padagos man ang investigasyon kan mga autoridad sa nangyaring insidente. Kumbaga makangorongirhat po ang pangyayaring ini mismong sa altar kan simbahan naghugot ang sarong soltero duman sa San Francisco Church sa siyudad po kan Naga.
masakit pag-arog na po kaya na panahon saka na buhay kan tao. Grabe ang problema. Sana magkaigwamanin katuninungan an kalag kan solterong ini. Hoben pang marhay, 18 anyos pa sanaan na lalaki. Diyan dipisil kay nita yaon mismo sa laog ka na simbahan, duman pang gayo sa altar. Nagahugot subuot ang lalaki. Mismong simbahan ay na siya nakarumdum na iyo ito ang harong kan kagurangnan. Kaya dapat po pakaisipon kan sa tuyang mga kababayan ang arog kayning bagay, kumbaga hurup-hurupon. Yan man sa Banuan po ka na bato sa barangay San Miguel, saro na naman na van asin na truck ang nasangkot sa aksidente. Kasuudma. Sigun sa informasyon nakagarahi ang ban sa naon ng bitan ng lugar kan ini banggaon kan sarong truck. Piga dadalan ko po digdi sa video an ginigibukan bagong alkalde ka na Banuanen na bato, si Mayor-elect Enrico Dangkalan, kay ban si Congressman Migs Villaperte nagboborbanwit. Nakakahawig da sa New Zealand an lugar kan Batok Camarinesur. Sa gilid kan salog dyan sa San Vicente. Kumbaga saro po ini sa mga ede-develop kan Banuanen na bato. Siyempre, kan sa tuyang congressman, si Congressman Migs Villaperte. Kadakol pong mga programa, digdi po sa Rinconada area, sa turismo, sa mga infrastructure, arong kan mga patinampo, yung mga boulevard, tapos igwa pang Long Beach Road, pamanlugod magkatarapos-tapos ang sinambit ng proyekto digdi po sa Rinconada area na minamauot ni Congressman Migs Villaperte.
surunudan sarabay-sabay po ang ginibong oath-taking kan mga bagong mailihir na mga opisyal kana banwaan, kana probinsya, maginduman sa nasyonal. Baga sa aga, iyon na po ang pagpuon kan sa indang trabaho. Bilang mga nailihir na mga bagong opisyal kana sa tuyang lugar digdi po sa nasyon Pilipinas. Out pamanlugod sa mga promesa ninda sa tuyang mga kababayan ang pagtaunin marhay na serbisyo marealisar. Duman sa Camarines Norte pinag-suspendiman ka na opisina kan Ombudsman si Camarines Norte Governor Ricardo Dung Padilla tugang ni Senador asin dating action star Robin Padilla dalan sa subot sa lang pagbubugtak kan mga volunteer sa opisyal na trabaho sa gobyerno. Sigon sa Ombudsman, mayong tamang autorisasyon ang pagbugtak ni Padilla kay dating Mayor Senandro Halgalado bilang miyembro kan Governor's Special Action Group asin man George Dayawon bilang volunteer broadcaster kana Radyo Pilipinas. Nahatol sarong taon para sa GSAG issue, anom na bulan para sa volunteer broadcaster issue. Sinman si board member Dennis Riel ang matukaw na acting governor poon sa Martes. Kan saro sa mga nagkomento yan subutan abuso kan mga taong mayong aram sa lay kan DILG dapat i-regulate kan DILG sin COMELEC graduado sa college sa sin may aram sa government administration. Ni manasaro magpapahiring na naman kay ni si Robin kaya nasuspende ang tugang niya hahaha. Ini pang saro dapat ang nasuspende si Senador Robin Padilla pambihira. Ano ta si Dong pa kung pwede man si Robin na sana ay pambira. Hain po si Bay sa Tano, tabako siyaan masalida. Good thing kapartido pa man ang matukaw na gobernador laban kay Gob Ricardo Dong Padilla. They cannot put you down. Everything happens for better. Sanang paagihon ni Robin ang train sa Camarines Norte haling Manila. Sos Mariosep. Digdi ka sa Camarines Norte. No arin man. Garo mas kamukha siya ni Dennis Padilla.
pang saro, maray man yan, masuspindi si Robin, tamayo man bagayan pakinabang sa Senado. Senador ni Duterte pero ang nagpapasweldo sa iya mga Pilipino para pag-abot ka ng impeachment trial, mayo siya sa Senado. In fairness ini, mas may aram ini kisa kay Robin Hood. Mahala naman po ang mga taga Camarines Norte kung ano ang na-obserbara nindangon yan. Pakusa naman si Governor Dong Padilla, may mga araw kayo ng sitwasyon, mas nga bagay dyan sa Albay. Pakakatukaw kan gobernador, may mga suspensyon na naman na pinagpapataw ay pambihira. Mayong katapusan na politika digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga, iyon na ini ang sitwasyon ta. Kaya din nag-aasenso ang nasyon Pilipinas ta imbes magtarabangan na po, tatapos na ang eleksyon, sige pagirarayan mga deringkilan. Yaman timbog man ang mga illegal loggers sin quarry operators duman sa Pasakaw, Camarines Sur sa bypass operation kan National Bureau of Investigation kan nagtalikod na aldaw. Saro sa mga nadakop iyo sinda Barangay Chairman Ariel Bingwa, tugang ka na Vice Mayor-elect na si Juju Bingwa. Arestado man sinda Daryl Barameda sarong hardware owner asin mga kasabwat na sinda Dennis asin man Ronnie Barameda eman Joya Oceana. Kailan sa sumbong kan mga residente tulos man na naghiro si incoming Senator Erwin Tulfo asin nakipagkoordinar sa National Bureau of Investigation asin man Department of Environment and Natural Resources tanganing papanimbagon ang mga sangkot. Kumpirmado man ka na DNR Region 5, Senro asin man MGB na nagbalgaan mga suspect sa Presidential Decree 705 asin o sa Philippine Mining Act of 1995. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan NBI Naga ang mga akusado. Kumbaga, naghihiro na ang kakampi ng mga inaapi. Si Senador elect Erwin Tulfo. Di sana day mawatwasan na naman ang kaso ka na mga ini. Minsan pag may mga koneksyon yaon sa gobyerno nang papasipara sa napuan kaso, natatahuban lang. Kumbaga na ariglo, ini po ang problema digdi po sa satuyang nasyon. Dapat mahali ang mga puro padrino. Yaon dyan ang mga anomalya na dahil nauuntok dahilan sa mga puro padrino. Koneksyon. Kaya kadakol po ka na mga dahil pa nagbabagukan sa indang mga ugali na mga opisyal ang iba kan sa tuyang gobyerno. Dahilan sa mga bata-bata system, ay ako nangyaya kainin bahala. Dahil nang magparagirong. Yan po ang totoong nangyayari digdi po sa tuyang nasyon. Isa na nga ning kaso ni Alice Go, inda kung ano nan kinakaabtan kay ni. Aloy na bagay ni si Alice Go padulag-dulag sa naman. Paano po kitang 40 minutos makalampas ang alas 8 ni na pagkaaga.
kud po sa mga panahon na ini an mga paratanom niya to, mga parauma. Paratanom ni na paroy day pamangiraray na iibsan ka na sa indang mga namamatayan. Talagang masakit an kamugtakan kan mga parauma ngunya na mga panahon. Hamak mong mahal pan ata duman sa presyo kan kada kilo kan paroy. Ang pinaka baba na presyo kan atangon yan nagdo 12 pesos samantalang so kilo kan paroy 10 pesos 50 centimos ay ano nang buhay tayo ni. Erakman po kan mga paraoma kung minsan nga ni mahal pa ang kangkong mayo pang kapital. Ini po ang kumbaga pinapasakitan na marhay kan sa tuyang gobyerno ang mga paratanom niya to digdi po sa tuyang nasyon. Dapat ini po ang tutukan kan sa tuyang gobyerno na mapakarhay man lamang ang mga pagbuhay kan sa tuyang mga paratanom, mga paraoma. Sagkod ngunyan, agricultural country po ang nasyon Pilipinas pero dai man na iaangat pa an agrikultura digdi po sa tuyang nasyon. Kumbaga mapakarhayan pagbuhay kan mga parauma, mga paratanom digdi po sa nasyon Pilipinas. May mga sinasabi man na mga subsidy pag-abot sa pag-uuma kaya lang lugi ang mga parauma ang mga subsiding tinataw kan sa tuyang gobyerno araw po kan pagtataw ning libreng banhi ining mga abono kung minsan nga ni pigbabayadan pa sabi sa hauling sa pagtransportar kundi masakit po digdi kung na itataw kan sa tuyang gobyerno na sa paagi ka na Department of Agriculture na mga abono dahil managayong epekto sa mga kaumahan. So ng urea, grabe po ang reklamo kan mga paratanom itong hali sa Department of Agriculture na made in China. Nagarong nga di managtatalab sa samuyang mga kaumahan, lataw ngaya. Na abono na pinag-didistribuer kan Department of Agriculture, pinapaagi pa sa mga local government units. Ultimong mga paraoma at ang anitios na pinagruruloko pa, pambihirang buhay tayo ni. Man po panganaan ta makahirak na nga ni kan mga paratanom niya to ang mga parauma niya to digdi po sa tuyang nasyon ang nangyayari kaya garo pigdidirilin siyan pang marhay ining mga pundo na pinapaagi sa Department of Agriculture para makatabang sa mga paratanom niya to. Good morning man kay Reverend Father Dan Aguilar and bagong Pares Press dyan po sa Our Lady of Salvation sa Barangay Salvacion digdi po sa Siyudad Can Iriga. Siyempre ki punong Barangay Vicente Lagatik. Ano na daw so sabi ni punong Barangay Vicente Lagatik na magkakaigwa na siya nin bagong Barangay Hall. Mga rin daw ito marirealisar.
daw so lote areglado na. So tutugdukan kan na bagong barangay hall diyan po sa Barangay Salvacion, Ciudad Can Iriga. Mga kandidato pa sa nakaito bilang punong barangay si punong barangay Vicente Lagatik yan sa Barangay Salvacion ka na makaulay ko na igwa nga kami digding pinagmamauot na magin bagong destinasyon na bubugtakan ka na bagong barangay hall ka na Barangay Salvacion digdi po sa Ciudad Can Iriga. Hindi kumbaga halat-halaton na may mga pinag-aasikaso pa siguro ng mga papilis antes sa marealisar ang sinambit ng proyekto dyan po sa nasambitan ng barangay. Diyan nga ni sa Barangay San Jose sa Banuan kan Baaw Camarinesor sabi man ka ito ni punong barangay ni Ablan igwaman sindang ibubugtak dyan na bagong barangay hall kundi pag mga arog po kay ni dahil man kaya yan madali-dali na basta na sa nang lumipat maray ko ni Guatulos malilipatan na lote. Kumbaga dakol pa man kan mga dapat asikasuhon, mga bagay na talagang kinakaipuhan para marealisar ang arog kaining mga proyekto sa barangay. Man po sa Ciudad Can Naga na ipasar naman sa nasambitan ng syudad na ordinansa o ining ordinance number 2025-048 na nagamamandato na ibugtak sa erarum kandagaan gabos na utility wires o underground cabling. Mandatoryo na subot ini para sa mga power telecom, TV as in man cable service providers na i-transfer ang sindang mga wires as in poste sa underground conduits orog na sa mga priority zones siring kan Sentro Naga, CBD2, Magsaysay Lifestyle District, Diversion Area as in man Panganiban, Del Rosario, Pili Boundary. Bawal man subot na pole clutter sa mga lugar na nasambitan. Katako digdian si Isayman na mabayular as in mahampang sa magkakanigong kapadusahan siring kan multa na nagkakantidad na 5,000 pesos na revocation kan business permits as in paghali kan day nagsusunod na wires. Magaramduman pigpuunan ang nasambitan ng inisyatibo kan 2022 sa pagikan City Ordinance number 2022-064
na pigsurat ni City Councilor Lito Del Rosario. Saro ining inisyatiba na naglatag ng legislative framework para sa underground cabling na enot naman na pigbugtak sa Balatas Development Complex durante ka na pagtugdok kan Naga City General Hospital. Sa unyan, nasa full implementation na subot ini para sa mas salbado, malinig, asin marhay na syudad ni Naga para sa Gabos. Kansilar naman ang enot na party ka na concert tour ni rockstar Marilyn Manson duman sa United Kingdom. Ini makalis na ma-pressure sa mga campaigners sin mga miyembro ka na parliament. Nakatalaan man na kuta sa Oktubre 29 na pagbukas kan sa iyang One Assassination Under God tour duman sa Brighton Center. Kana nakalis na Enero pigpahayag kan mga prosecutors duman sa Estados Unidos na plano nindang magsunad nin kaso kontra kay Manson o Brian Warner sa tunay kaining pangaran huli sa subot sexual assault and domestic violence. Sigon kay Los Angeles County District Attorney Nathan Hotzman, luma na subot ang reklamo na nagpuon pa kan taon 2009 kontra sa 56 anyos na parakanta. Kaining mga nakalis na simana nagpagibunin open letter si Brighton and Hope City Councilor Shane Berry na nagpahayag na dapat kan sila ron ang konsyerto huli sa kaso. Madoon man na pinahimutikan kan parakantaan na mga aligasyon kontra sa iya. Kangan man na akoon. Ang bihira pag-arog po kay ni siyempre ang mga sikat ayan mahali ang mga arog ka na kontrobersiya. Tapos kung namamalisyahan baga na nagsisikat igwaman mga baga nakakaulang sa imong mga kasikatan. Pero man sa na yan pelikula mayo man na magiging sikat na aktor kung mayong nagtuturo traidor. Ang aktor naging sikat man yan dahil sa mga traidor. Di nga sa tuya, sa gobyerno, dyan sa Senado, mas dakol na sa traidor. Kan aktor ay pambira. Ang nagluluwas na best actress ko niyan, si Vice President Sara Duterte. Ay, pambira ang buhay tayo sa Pilipinas. Kumbaga, best supporting man si Senadora Amy Marcos. Ganyan, sa Sautan baga, so 23 na senador na nagpirma na, kumbaga, pugulan na impeachment trial. Mga traidor ko, no? Ay, pambira. Iba na dyan ang best traidor na nasa Sautan, si Senador Chis Escudero, ang Senate President, kababayan tapa, mga Bicolano, ay pambirang buhay tayo. Ay ano na yan, ano rin mauntok dahil pagkakairintindihan dyan po sa Senadong magulo.
Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Nagpapakonsuelo na lang po kita digdi po sa Nasyon Pilipinas kaysa magpara-stress sa mga nangyayari digdi po sa tuyang nasyon. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior asin PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taasan na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers, nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asin iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards, asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad.
Introducing M. Luwalier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Amcash app now or visit mluwalier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Ang pinakaenog sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 2 minutos. Makalampas ang alas 9 ni na pagkaaga. Pag-abot po ka sa dalagan ka na gobyerno sa tuyang nasyon na iskaramutsa. Kumbaga, mayo kitang direksyon sa kudngunya ng mga panahon. Ini po ang dapat mabago sa sistema kan paggugobyerno sa nasyon Pilipinas. Kumbaga may direksyon na dapat makuha ang paggugobyerno. Kundi isay po ang matrabaho kayan. Siyempre, ang sa tuyang presidente, sa mga senador, congressman, gobernor pababa. Kung ang lambang saro, perming arog kaya ng opinion sa Senado, maging sa Kongreso, suruhay, kumbaga mayong pagkakasararo, kung ano ang gigibuhon, talaga pong masakit makuata ang tamang sistema sa paggugobyerno. Bagaan presidente saro sa naman na nagpapaagi kan nasyon Pilipinas pero ang nakapalibot sa iya yaon po dyan ang problema. Kung daay man makikooperar nin tultul, may halo pa nin politika, ang paggugobyerno nangangananin pamumulitika, talagang daita po makukuha ang tunay na direksyon para magkaigwanin na marahay na puturo ang sa tuyang nasyon. Ang nangyayari po, kiringkoya na baga? Ang nangyayari dyan sa Kongreso asin Senado? Ang iba man dyan, makataramsa na. Dawa mayong kamanungdanan magpara kung ano-ano na sa nabagaan pinagigiribo lalong-lalo na po dyan sa Senado.
Pero baga pigkakawatan na sanaan Senado kan iba pong mga senador. Kita man ng mga Pilipinong nag-oobserbar, ano nandalagan ta? Arog na talaga kayan. Dapat mag-isip po ang ibang mga senador niya to na sinday binugtak dyan para magserbisyo sa mga tao, sa mga Pilipino. Bakong magpara pakonsuelo sana dyan, para diringkilan, maguro imbestigar. Kailan sa naki Vice President Sara Duterte, nagkaurula ang paksiw dyan sa Senado. Kung kaito pinag-mimirar ang Senado sa may marhay na pundasyon sa paggibonin mga lay na makakatabang sa mga Pilipino. Ngunyan na garo sinalaula. Kung sa tatara mo na Bicol, digdis sa tuya, garo na oosmakan ang Senado po ngunyan na panahon. Tandi ba kayong mga senador, garo sa inosmak man ang gawi. Dapat tultulon po nindo sa indong trabaho, sa indong obligasyon bilang mga senador. So, karo respeto man ang hiro, minsan nawawara na po nin respeto lugod sa indo sa tuyang mga kababayan na Pilipino. Kumbaga kamo ang pinag-mimirar ng mga harigi, leader kan sa tuyang nasyon ay manindo ginigibo, so talagang obligasyon nindo sa tuyang mga kababayan. Di man sa syudad kan Iriga maobserbaran digdi sa operasyon kan Prime Water, Iriga City Water District, napapabayaan na po bagaan sinambit ng Water District. Mahihiling mo para karalkal an shoulder ka na tinampo sagkod ngunyan dahil na ibibirelta. Ano na po ang nangyayari sa Prime Water, Iriga City Water District? Arog na po kaya ng gibo. Kaya ito, simana sana na ibabalik naman itong kinalkal na tinampo ngunyan na halos bulan na naabuton. Po nagpapasaway na talaga ang Prime Water digdi sa Iriga City Water District, determinate na nga ni itong joint venture. Pero bako pong arog kayan maski pa may obligasyon pa man giraray ang Iriga City Water District duman sa mga concessionaire na pakarayonan sa indong serbisyo nganing dahil magparakapungot ang mga concessionaire ka na Iriga City Water District. Kumbaga nagpapasakit sa naman dyan, nagpapadipisil ang Prime Water. Dapat dahil man po madamay ang mga member consumers ka na Iriga City Water District sa mga nangyayaring ini dyan sa sinambit ng Water District. Kumbaga, pinag-sisweldohan man baga ang mga empleyado dyan. Dapat sa obligasyon nindo para sa mga concessionaires, gibuhon pa man giraray nindo. Bulan-bulan nagbabayad ang mga concessionaires
Ano taday pinapakarhay ang operasyon? Yan po ang dakulang kaputan dyan. Hoy, kumusta mampalan dyan po sa Banuan na Balatan, Camarines Sur, kay Mayor-elect Ding Abliter. Asin man ki Vice Mayor-elect Jun Narito. Siyempre sa iyandang mga pag-iriba. Yan po sa Banuan na Buhi. Ki Madam Sailin Ligasyon and Barangay Santa Clara asin kay Ma'am Norian Atzuri Gizabal yan sa Barangay De La Pe kay Kunsal Marlon Tabalde sharing man kay Dr. Renz Nonato kunyan bagong kunsal naman kan Banuan po ninbuhi saka kay Dr. Ramon Nonato is an outgoing kagawad Ma'am Belia Nonato. Dating alkalde Margie Moran Aguinillo asin sayang bilog na pamilya. Sa kaso sa tuyang amigo dyan si dating konsal Ting Villadares. Siyempre sa mga staff ni Mayor Lacoste. Haram daw nindo na sarong pulis duman sa Massachusetts ang naggamit ng crackers tanganing madakop an urig na nakabutas sa kulung o nakaluwas sa kulungan kay ni duman sa Orleans. Sa post ka na Orleans Police Department sa sendang social media ang nasambitan ng orig anigwang pangaran na HUA. Igon sa nasambitan ng hepatura nakaluwas subuot sa iyang kulungan an orig asin puon garo nagatur sa sarong Banuan duman sa Orleans. Palan sa Orleans maluya man ang kulungan ta nakakaluwas nga nan urig. Tulos man na naghagad nin asistensya ang mga nakahiling na mga residente sa mga kapulisan. Natakod kay ni nagkaigwanan na ralapagan sa pagultanan kan mga pulis asin urig huli sa pagiging maulyas kay ni. Alagad ginamitan ng crackers kana nagresponding autoridad an urig kaya matuninong na naibelta ini duman sa iyang kulungan. Igpahayag man kan Orleans Department na naging kakaiba ana sa indang aldaw huriman sa nasambitan ng urig. Saro sa nang urig pinagkaabalahan kan mga pulis duman sa Orleans. Digdi po sa tuya ingatan man ang mga urig takamahal na pati kan presyo kan karning urig nabagay nagbababa sa 390 pesos ang kada kilo kan laman kaya garo kulang na nagbabakal ngunyan karning urig sa merkado nuarin mabarato ang urig digdi po sa tuyang nasyon. Pero pa po sa tatawan nina doon, ining pagpara langkaw ka na presyo kan mga mayor na barakalon, digdi po sa tuyang nasyon. Kundi ang problema niya to, pag nagpapababa baga, masakit nang maibelta duman sa dating presyo. Pag luminangkaw na ang presyo kan mga mayor na barakalon,
asahan mo na dahil na yan ibabalik sa dati. Dawa pa magbabaan presyo kan mga produktong petrolyo. Pag nagpapababa, abang sakit. Ano pong nangyayari digdi po sa satuyang nasyon? Pero mayong kontrol sa tuyang gobyerno pag-arog kayan. Maray sana magparalangkaw. Pag mapababa na ka na presyo, sana kadipisil. Halos harabo ng ibabaan na presyo kan mga mayor na barakalon. Ang gusto sana magparaparalangkaw ay pambihirang nasyon tayo ni. Kaya nga niyan iba pag nagsusuba, unano na sa nabagyan day naglalangkaw. Sa iba man, kunyan kaya nga, spaghetti pababa pataas. Tapos pagpapara sabihon man kan Department of Agriculture, kan Department of Trade and Industry na ngaya kontrolado mi ang presyo kan mga mayor na barakalon ay butigton. Kontrolado na nagpaparalangkaw kun ba kontrolado nindo para bubuan sa nabaga para potnayan kita mga Pilipino. Ramon nga ni nindo kung kontrolado talaga nindo ang presyo kan mga mayor na barakalon magin ining mga produktong agrikultura digdi po sa satuyang nasyon. Nagluwas ni na evacuation order ang Israel sa mga Palestino na nasa northern Gaza. Ang nasambitan ng kasuguan ang kasunod ka na pagdugang nindanin na mga military action mantampig bubusol ni US President Donald Trump ang ceasefire deal. Kadaklan sa mga sinabihan ang mga nasa Gaza City asin man na habalya kung saan marapat na sindaan na maglipat duman sa timog na partikan Al-Mawasi. Sa laog sa nakayakan 24 oras, mapakol na sa 86 katao na nagadaan kung saan tulo sa mga inian mga aki. Nagarumduman enot nang napudan si Trump na ibubusol kay nian peace deal duman sa Gaza asin ibabalik ang mga hostages. Yamanan na pagirumdom kan House Committee on Information and Communication Technology Chairman asin nabutas Representative Toby Chanco ang publiko na mas maging alerto asin mag-ingat kontra sa manlain-lain na klasikan panluloko na naggamit ng artificial intelligence o ining AI. Nakakamundo para kay Chanco namantang nag-aangat ang satuyang teknolohiya naging high-tech naman ang mga scammer pati hacker. Saysay pa ni Chanco na marikas man loko nagagamit ng video call kung saan garo totoong tao kaulay alagad AI generated palan lawog asin boses. Abiso pa ni Chanco sa gabos dai basta-basta magtubod sa ipinapahiling na resibo kan transaksyon asin perming mag-double check
mag-validate hulita kayang-kaya ng unya na maggibonin peking slip gamit an AI. Patanid man ni Tiangco sa mga padagos na nagsasagibon ni scam o mga panluloko, may nakaambang padusa sa saindas na pagkakulong nin puon 12 hasta 20 taon huli sa pagbalgar sa Cybercrime Prevention Act, Anti-Financial Scamming Act. Pa pigtawan doon man kan Department of Education ang importansya kan artificial intelligence kan pag-eskwela kan mga estudyante digdi po sa satuyang nasyon. Kaakibat kay niya ang importansya man ka na paggamit kay nini na responsable tanganing maging mas epektibo asin kapakipakinabang. Sigon ki DepEd Chief of Staff Undersecretary Patty Malip, panon tungan sa ngunyan kaibahan sa mga pigtutukdo sa mga estudyante sa mga pribado sa pampublikong eskwelahan ang tamang paggamit kan AI. Ang lakdang na ini sa sagibo sa paagi kan tabang na nagpupuon sa manlain-lain na educational partner digdi sa Pilipinas. Para sa pagiging responsable sa paggamit kan na AI, kay puan man na maging ethical ang paggamit kan bagong teknolohiya na ini, asin pigtawan doon pa kan opisyal ang importansya na maitukdo sa mga Generation Z hasta Beta asin magin sa mga masunod na henerasyon. Pa ang patanid kan Department of Education kontra sa pagpapaluwas ng mga peking anunsyo gamit ang social media. Kabali digdi ang mga peking anunsyo dapit sa cash assistance, suspension kan klase, scholarship program asin no backpack policy. Anot nang nakaabot sa atensyon kan DepEd ang nasambitan ng impormasyon na sarong bagay na pinagkahaditan kan departamento huli sa posibleng epekto kay ni sa mga estudyante asin mga magurang na posibleng maloko kan mga peking anunsyo. Huli kay ni nagpaluwas na patanid ang DepEd asin nagpagrumdum sa publiko na dai basta-basta magtubod sa mga anunsyo na nagluluwas sa social media. Sigon sa ahensya, ang gabos na opisyal na anunsyo sa impormasyon na igwanin kinaaraman sa basic education, iba paluwasan na kan DepEd Philippines ang official social media page kan DepEd. Pwede man na subot na kumpirmaron kan mga paratukdo o school management kung tama ang impormasyon na nababasa sa social media. Antes magpuon ang klaseng unya na bulan, enot nang nagluwasan sarong peking anunsyo na madudugangan na nin grade 13 sa senior high school na tulos man pinahimutikan kan departamento. Hamak mo yan. At ang aning gustong bawasan, paabuto na sa ng grade 11, may nagluwas bang hanggang grade 13 ang high school, ay pambihirang buhay tani. Kung ano-ano na sa nabaga nagruluwas sa social media na mga fake news. Kaya dahil po kita basta magparaturubod kung ano man na nagluluwas sa social media, kumpirma ron ta kung totoo o bako.
ganyan pong panahon, kadakol na ang mga nagpapatubod. Kita madaling mapatubod ang iba. Tapos minsan sala na baga so nagluluwas na impormasyon. Yan na kita nagkakaribong. Kaya di kita magparatubod sa mga paribong-ribong na impormasyon. Lalong-lalo na po sa mga fake news. Pinapasigurar man ni Senate Committee on Public Services Chairman Senador Rapi Tulfo sa Department of Transportation and Padagos na pagbabantay sa presyo ka na Dubai crude oil tangani maserto na sa oras na magpakol na ini sa $80 ang kada baril tulos man na maipapanao ang fuel subsidy para sa mga PUB drivers and riders. Sigun kitulpo kadakol na kumpanya ka na lana nagpautob nilang presyo na 2.60 centimos ang kada litro sa diesel asin man piso hasta 75 centimos litro man sa gasolina. Kan nakalis na Hunyo 24 asin Hunyo 26 mantang may nakaambaman na langkaw presyo niya na aldaw na namatean na kan mga apektadong sektor. Igsugo ni Tulfo ang Department of Energy asin man DOTR na pag-ulayan maray ang dugang na posibleng paagi tangani matabangan ang mga PUB drivers na yung mismong direktang tinamaan sa pagsipa kan presyo ng petrolyo. Speaking kaminarman kan senador ang darakulang kumpanya kan lana na ikonsiderar ang pagtataon ng discount sa mga PUB drivers mantang mayo pang kasiguraduhan ang nakaambang rollback. Mga rin daw yan, na rollback na yan. Basado sa 2025 General Appropriations Act, maihihirasa na ang fuel subsidy sa mga benepisyaryo kung nag-issue na ang DOE ng sertifikasyon dapit sa actual na average price kan Dubai crude oil kung mag-abot na ini sa $80 na threshold kada barilis basado sa Men of Platts Singapore. Man sa nasyon po ka na Pakistan dai mababa ang 16 na kasoldadusan ang nagadan sa nangyaring suicide bombing sa Khyber Pakhtunkhwa, Pakistan ka na nagtalikod na Sabado asin pag-report na sobra sa 20 individual kabali ang mga sibilyan ang nalugadan. Sigun sa mga report, pig-ako subuot kan sarong grupo gikan sa Pakistan Taliban ang paninimbagan sa pag-atake kun sain. Sarong suicide bomber ang nagbudal kan sarong bihikulo na igwanin kaibahan na pampasabog sa sarong convoy kan militar. Daw pinag-ako kan grupo ang nangyari, inakusaran kan Pakistan and India na may kinaraman sa pag-atake alagad maduon ining pinahimutikan kan India asin pig-apod ang pahayag kan Pakistan na mayong basihan. Napag-araman na ang pag-atake ang parte kan padagos na paglangkaw kan
karahasan sa mga rehiyon kan Pakistan na raniduman sa Afghanistan na pinagtutukdo kan Islamabad kumo party kana pagsuporta kan Taliban sa mga teroristang grupo kontra sa Pakistan. Hindi sa ano yan, Ibaman sa Pilipinas, Pakistan. Ay pambira. Duman pala yung mga Pakistan. Ano-ano na sa nabagaan nakikrear sa kinaban. Ayan, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira liwat na mga hanap buhay. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast.
Fast White Rose Papaya with Vitamin D3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 36 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Nag-desisyon man na sarong korte duman sa Manila na si dating Bamban na Tarlac Mayor Alice Guan na sarong Chinese citizen. Kaya na-disqualifyar ini sa pagkapotkan pampublikong opisina. Sa 67 pahina na desisyon na may petsang Hunyo 27, na Manila Regional Trial Court Branch 34 nagtao ka na ku warrant of petition na pinagsangat kan Office of the Solicitor General na nag-angat sa pagiging kwalipikado ni Gu na magserbiko mo sarong elihidong opisyal. Ang warrant to case sarong espesyal na civil action na pinagsangat kontra sa sarong tao na nag-aagaw o illegal na nagkakapot o nag-iihersisyo din sarong pampublikong opisina na mayong legal na autoridad. Sa irarom kan Rule 66 kan Rule of Court and Office of the Solicitor General autorisado na magpuonin na sarong petisyon na kuwaran to sa tubangan kan sarong korte. Sa pagtao kan petisyon ang korte bako sa nang nag-didiskwalipikar kay Alice Gu sa pagkapot kan posisyon como alkalde kan Bamban kundi nag-deklarar man na ini han bakong kwalipikado na magdalagan para sa opisina sa enot na lugar. Igsaysay man kan korte na si Gu mas bestado como Gu Wafeng na pinangaki kan Chinese parents na Sindago Jian Sung asin man Len Winyi na iguanin Chinese passports. Ang desisyon urod pang naglinaw na ang pasaporte ni Gu sa Pilipinas o ang sa iyang birth certificate ay nagsiserbing konklusibong patunay kan sa iyang citizenship. Haros 10 bulan nang nakakulong si Gu huli sa non-bailable change of qualified human trafficking na naggikan kan subot sa pagka-embelto kay ni sa illegal na aktibidad kan Philippine Offshore Gaming Operator o PUGO sa sayang lokalidad duman sa Bamban, Tarlac. Alagad padagos na pigpapahimutikan kan dating alkalde na pinagpaarkelan sa nakaini ang sa iyang pagsasadiri sa PUGO na embelto. Mientras tanto, kan Agosto 2024, ang opisina kan Ombudsman nagsugo na dismissed si Gu sa opisina holi sa grave misconduct. Ngunyan dahil pa natatapos ang kaso ki Alice Gu. Ang luwas kay ni Gotom. Gotom. Makagugutom si Gu.
investigasyon, kaso-kaso, digdi po sa Pilipinas, anday man nagkaka-resolveran. Big pa para palaba sana. An urulay, kumbaga, na minaabot sa punto na mayo ng kamadungdanan, an urulay. Isa na pong impeachment trial na ini laban kay kay Vice President Sara Duterte. Para urulayan alagad na yaon sa Senado dahil man nakakapagdesisyon ng tultol, lalong-lalo na si Senate President Jess Escudero, na iyo po ang ikinakasuya kan mga kababayan niya itong mga Pilipino. Taday nagdidesisyon tulos kung ano, idadagos o dae. Duwang bagay sa naman po baga. Ano ang pigpaparahalat na desisyon? Kita may pagtubod na igwang nagkokontrol na sarong kumbaga guloan, sabi kayan, digdi sa ano yan, sa tuyang lugar. Kino-control ining si Senate President Jess Escudero na day maghiro. Ayan nangyayari sa iya, garo robot dyan sa ano yan, Senado ngunyan pong panahon. Malaog na lamang ang 20th Congress, ano na ang gigibuhon dyan. Sa 19th Congress dahil makapagdesisyon ang Senado dapat tigdi sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Saka may obserbasyon po kita na dakulaan posibilidad paglaog kan 20th Congress, delikado na maribayan pati ang Speaker of the House. Saka ining si Senate President Jess Escudero ta pag panibag-o na naman po ining kabtang. Yan pati sa Kongreso asin Senado, pinsan igwaman po dyan ng mga mayoriya na iyon minahiro. Tapos dinadagdagan pa, igwa pa nga dyan na silent majority. Pag iyo na po yan mga naghiriro na naman dyan, tapos kumbaga dahil kita mangalas kung paglaog kan 20th Congress kaigwanin dakulang pagbabago dyan sa Kongreso. Report! Ano, nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat sabi, Karondang Philip, Uyaman at ang nakasagdag ng kata kapal, kailan na tinder na at office of the Ombudsman, ito kami of the Ombudsman of Padilla at Pugak ng Senador. At yung dati sa Robin Padilla, minuli ko sa lang sa mga policies sa opisya na trabaho kan gobyerno. Ikon naman sa Ombudsman, may yung tamang autorisasyon at ang bugtak ni Padilla, ilating ni Alejandro Salgara bilang Siyang Criminal Special Action Group o at CSAC at yung Major Kriyaw. Bilang volunteer gold fraud at Tanrad sa Pilipinas, at yung kasarang taon sa GSAC issue, anong kabulan para man sa volunteer gold fraud sa dito at yung Maximol, Lendang, Electrian, ang masukap at Governor, si Governor Bakong sa Agas. Yan pala ko, walang dating residente sa Pagpuon ang pinagkatawan ng ₱20 sa financial na habang ilang suporta sa saydang pagpapalit sa gobyerno. Pinanginugan ng Deputy General Titular Tito Reserve at sirne sa kantang tao ay pinagsabay sa Sadras at bagong kapatukan tuloy sa sila sa Kantong Tumol. Padagos ang suporta ng gobyerno para man sa Pumino na yuratay pang-sira ng iba at mga rebelde sa komunidad. Sampai para sa Salado Lumal kapag nakawagda. Jonathan Rita reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mo pang informasyon. Hali dyan sa luwas.
yan Mamundong Bareta, salado ka na PNP, digdi po sa riyon ka na Bicol. Nasa 750 iyon pala na pulis. Ang ubis ay pambihira. Mga nagparapataraba sana. Kana sa indang hawak. Sigun sa maximum index record ka na Police Regional Office 5. Poon ka na Hunyo 5. Ngunyan magpaniriwang na kamuta aabuton kamo ki General Nicolas Torre III and Chief PNP. Duman nga ni sa Metro Manila igwa ng mga kumbaga mga chief of police and taranggal na day nakaresponde sa laog ng 5 minuto na igwanin insidente. Sabi kan ibang mga kababayan niya to yan kaya pag may plantilya na mayo itong pagkamot asin loyal sa serbisyo kadakla nakasulot nin uniforme pero nakatago sa aircon na opisina, takot na kumbaga takot na mag-serve nin tama kung sa insinda duman binabayadan. Sa diri nga ni day maataman banwaan pa kaya in fairness man sa ibang pulis na bistado ko maintain an gabat. Saludo tabi kami sa Indo, mga sir. Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat. Illegal na pagtutroso, asit man pagkakwari naman sa pagkako kamaristor karong kapitan negosyante asit sa kwat siya arestar naman sa karong operasyon ng NBI. Ang kakapirang individual sa kwat naman sa illegal na pagtutroso. Asin matkwari na arestar sa karong bypass operation na pinagtagipukan NBI kan Kakuyo 23. Kapali sa mga nekstar si Barangay Chairman Ariel Bengwa, ang tugang ni Vice Mayor-elect Jojo Bengwa, asin may kadirikan hardware na si Darrell Parameda, may banan na sa iyang may panganagitad sa si Tony Parameda, may banan man si Eman Joy, o siya na, tapos kan Tarukalaw, ibinang share ang binong na medalyo magpahalan at sa ibo ang operasyon kontra sa mga estado sa tabang ng FBI. Ang nagdabarita sa nakalukal, kwarta sa ronda. Yan ang nagkulit pa rin po. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan. Kaining iba represser back to training reduce yan sa tulak. Ani manasaro ano man kung mataba basta dakol accomplishment kana dakol na tabang sa organisasyon kisa man duman sa physically fit kung pang-alman sana puro pampolitika bako sa nang bias. Ning saro pulis an aki ko rugado dai nang pahingalo dai nang oras magpuli. Ay ano na yan maka ibang klase naman yan. May oras pa manggad magpuli. Bullying yan sa mga pulis pag sinasabihan sindanin na mataba. At yan ipapadagos niya to yan nasa linyaman si Kim Llorca. Report! Karondang Kim, pasok.
maray na pagkaaga karondang Philip. Asin na maray na pagkaaga sa tuyang mga parantabay ka na RPN Radio Ronda Iriga. Sa tuyang impormasyon niya na karondang Philip, kasud pinagsagibo itong formal na pagpanununta kana bagong alkalde kana Banwaan ning Balatan na si Architect Domingo Viñoso Abluder. Sharing man na bagong ilihir na Municipal Vice Mayor Vice Mayor Leonardo Chun Narito kan sudma kasabay na duwang ilihidong sangguniang bayan member na si Mark Casano at si Manuel Bagaspas. Kasudma karon na Philip pasado alas 2 din pagkahapon nagpuon ang sambitan na outspeaking sa Municipal Cover Court kan Banwaan ni Balatan na pinag-atindiran na nasambitan na okasyon kan mga opisyales gikan sa manlaynay ng mga barangay asin mga head of offices sa Banwaan kan Balatan kabali man ang manlaynay na organisasyones asin iba pang mga sektor sa nasambitan na Banwaan. Sa inaugural speech kana bagong ilihir na alkalde, tawan niya ni na dakong pasasalamat ang gabos ng mga nagsuporta sa iya asin naging emotional man ana alkalde karon na Philip sa iyang mensahe na sa subot sa pinayaan niya na sa iyang opisina asin sa iyang profesyon bilang sarong arkitekto para magserbi sa mga namamanuwa na Balateños. Mientras tanto pigatawan doon man ka na alkalde sa iyang mga gigibuhon asin tututukan para mas pagmapaswag ang Banwaan ning Balatan iyo saro sa mga malinig na source ang inumo na tubig asin edukasyon, salud asin luman sa mga saradit na mga paratenda sa Banwaan ning Balatan atin tan magayon atin na ligtas na tinampo atin pa sa napangapudan ka na bagong alkalde na dapat ang magkasaro ang lambang Balateños atin na mga opisyal ka na barangay Banwaan para pang baswagon ang Banwaan ning Balatan karandang Philip. Ano ang priority programs ka na alkalde ka na Banwaan ning Balatan na bag-o? Masado duman sa iyang naging natural speech kasud karon ng Philip na pinagtawan doon ni bagong mayor-elect asin matukaw sa aga na alkalde ka na Banwaan ning Balatan. Iyo saro sa mga programa niya ang inom na tubig karon ng Philip asin ining pagtatao din mga assistensya duman sa mga saradit ng mga tindahan pala sa Banwaan ning Balatan. And saro pa itong pag-aayos kang tinampo sa araman niya to na nagkararaot ka na nakaging nakaging bagyo na dahil man niya to pinag-expect. And kaso karon na Philip duman nagkaigwa man ning lighting ceremony duman sa taas duman sa may parola kana Banwaan ning Balatan kung sa yun duman ko tagikibuhon si Sendang Otiking kaso pigsagib na lang si ginibong lighting ka na parola sa si panahon kaso udma talagang minsan nagbabagunas ang uran kaya duman na lang sa Municipal Covered Court ang ginibuan programa kaya si lighting and parola nagtaraas na lang si mga opisyal asin pagkatapos nagkegwa ng dinner and social bailihan duman sa may Municipal Covered Court. Dapit sa mga parasira ano man ang sa iyang programa? Karon na Philip, mayo man in particular pang nasambitan ala alkalde pero igwa ning basado sa iyang speech kasudma may mga nakalatag na sindang mga programa na itatao duman sa mga parasira asin mga parauma asin sa manlalay na sektor na sa agrikultura may mga nakaprepara na sinda na mga plano para tigil sa pagpukaw ka na bagong alkalde.
Bueno, Colonel Philip, yan muna natatuya pong mga informasyon na nakuha dito po sa tatuyang lokasyon. Digdi sa Banuan na Balatan, Camarines Sur. Ako man po, si Karondang Kim Honilorca para sa RPN Radio Ronda, Iriga, reporting. Report! Salamat Karondang Kim sa mga dugang mong informasyon hali dyan sa Banuan ka na Balatan. Igwa po digding sarong senior citizen na sa tuyang kakaulayon. Ano po sa imong pangaran? Alberto Punisto. Taga sa ka po? Sandi ko na si Sonto. Wala dia. Kung raragadi, Lini Muradi, Pilido. Ano po yan, agom mo? Agom ko, Punisto. Apelido ko Punisto. Opo. Wala din ang galing na di. Ito baloy. Ako pagkaisi. Away po turan sa mga igin na. Kaso rin po naghali. Kuko pa sana po. Merkulis pa sana. Kusa na si Mana pa. Ngunyan po... ano nga gusto mo sabi yung gadi? Kimamera ka kung bumili tayo sa di. Panuwi na mo? Adi sa di ko na si Gabas. Bumili tayo. Amon sana niya mayra ka na itong kaigin. Abinayan niya. Pera po sa indong aki. 10 po. 10. Wala ko kung mga igin pang nasadi. Mga pudan ka na lang po sa tuyang mga kababayan. Dapit sa imong agom. Balo ito po din ko. Mayroon na sana ikaw igin niya. Hindi ko kaya magpara-asikaso ka na ano ka nagtatrabaho sa di barangay. Pera po edad mo? Nasa ko na po ako sa 68. Ansay mo pong agom? Adi, nasa 45. Ano po trabaho mo digdi sa barangay? Naglilim kaya po sir sa highway. Tagalimpia ko po sa highway. Aman, wilutang ka na ako, Kapitan Uboy. Wilutang ka na akong trabaho. Pangapudan mo na lang po sa mga paraantabay niya to tanganing magbuelta na sa imong esposa. Hindi ko man yung pag-uumtan. Hindi ko may taragdarin. Kuha mo na ang kanya. Pag-intriga mo na ang kanya din. Nagsasahot ako sa ating barangay. Intriga mo na ang kanya sinta mo. Adam mo niya masawi ka na po. Rani ka tayo, rani ka sa di. Rani ka sa di may grupo. Rani. Yan. Bawayinan mo na di, agum mo di. Galing mo pa din sa camera. Sige na tayo, pangapo na tayo, unungaran ka, agum mo po. Pag una ko, sir, iyan sana magkuha ko buo ko. Pwede mong sir, ika na sana, sir. Sige. Ano po nga niyan pangaran kay ni Madam? Lini Punisto. Lini Mora Punesto. Kung sa inkaman po ngunya na mga panahon na nangangapudan po sa imong mister na kung pwede magbalik ka na sa indang harong. Talagang nahahadit sa imong pamilya sa imong kamugtakan basta ka na sana pala na huminali ni daing paaram. Kaya kung nagaantabay ka man kung pwede, dahil mo naman pagparapaha dito na sa imong pamilya, magbalik ka
Talagang grabe ang kahaditan kan sa imong Saan ginikan, sir? Pinaabiso man na yan ni Kapitan Uboy. Di na yung magkalinsan. Balik talagang saan siya na beses. Sinabihan niya, sinabihan niya ni Kapitan Uboy, di na yung magkalinsan pag sa diri ninyo, amusan ninyo, asikaso na ng pamilya mo. Di na yung magkalin. Nagkalin pa ng kadnaya. Hindi naniwala ko. Sabihin ni Kapitan Uboy. Binalikan niya sasabihin. Sige po, salamat. Siguro kung nagaantabay man po sa imong agum, mag-buelta na sana siya sa indong residensya. Tanganing day man magparadit sa iyang mga kapamilya digdi sa Barangay San Nicolas, Ciudad Cana, Iriga. Pero inabot na po kita ka na oras ka na... Oo. Ipag-urot mo pa, ang gana di pa nag-uuli. Akin mag-uli na, sabi ito sa kanimong... Opo. Inaabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya ito sa pagpaabot ni informasyon si Kim Liorca, asinman si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Charlie Benaobra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos ka na sa indong daing sawang pag-antabay. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta